Tudum. No, to mogę powiedzieć akcja. Czyli prospekt. W ogóle tutaj nie ma oficjalnego tytułu, że to jest że to jest prospekt, ale witam pięknie. Ja się nazywam Niklaus. Witam pięknie Hitboxa. Witam YouTube'a. No i co mogę powiedzieć? Jesteśmy teraz na żywo, ale stwierdziłem, że byłoby przykro, gdyby to ominęło YouTube'a, bo to jednak jest kontynuacja Half-Life'a. Jakby nie patrzeć, w zasadzie to jest kontynuacja dodatku do Half-Life'a, do pierwszego Half-Life'a, który się nazywał Opposing Force. I dzisiaj wyszła taka kontynuacja, to jest fanowska kontynuacja, wydana na Steamie, kosztuje 99 euro. To nie jest wydawane przez Valve, ale to jest, że tak powiem, przez Valve'a, jakby to ująć, namaszczone, błogosławione, czyli można powiedzieć, że no. Na ekranie znajduje się, jak widać, czat, żeby było wiadomo, na jakie pytania odpowiadam i tak dalej, bo to by tak trochę głupio było. I bardzo bym prosił, żeby mi na YouTubie napisać i na czacie zresztą, czy chcecie całą tą grę. Czy chcecie, żebym tą grę wrzucał tak jak tutaj gramy na YouTube'a, czy żebym ją tylko jakiś pokazał taki jeden odcinek i styknie. To proszę się wypowiedzieć tutaj na czacie, na YouTubie w komentarzach. No a tymczasem to tyle ode mnie i no. A chociaż myślę, że Half-Life to jest fajna gra i fajnie by było, jakby się na YouTubie pojawiła. Bo to mimo wszystko jest kolejna część Half-Life'a, czyli nie byle co, nie byle co. Dobra. Nie ma po polsku niestety, po angielsku jest. Ale myślę, że ogarniacie angielski w takim stopniu, żeby to pochytać, spokopić. We must proceed, or all will be in there. There is no other alternative. The Guardian is our only hope. Great distress to the other parties. Jak one się nazywały te... No, Shepard. Please bear with us. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! You know I'm mobbing with the D.R.E. With all kind. You have been kept in a stasis for a long time, and much has changed in this era. The last time you encountered our kind, we were enemies. Now our races are one. When our world collided with yours, there was much confusion. However, we now share a common enemy. Shortly after you were put into stasis, your world succumbed to the Combine, a race we have been at war with for some time. The man you know as Freeman is of no enemy to you. He is trying to save your planet as we speak. He has done many great things, but however, has angered the other parties. We don't have much time, so speak now, or we will assume you are in agreement with our new relationship. Co tu się dzieje? My apologies for rushing you along, Shepard. However, the free man is It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! You know I'm mobbing with the D.R.E. Prospect.
We need you to assist them in defeating the Combine in that area, so we can complete this mission. Once you have done this, we will meet again. We wish you good fortune in your mission, or as you say in your tongue, Godspeed. Moje oczy. Kurwa. Ej. Nigdy nie wyłączysz tych donate'ów. Nie wyłączę donate'ów, bo ja lubię donate'y. No co wy, oczadzieli? Dobra. To jest, jak już mówiłem, kontynuacja Opposing Force'a. Nie umiem tego nigdy wymyślić. To jest kontynuacja gry Half-Life Opposing Force, czyli pierwszej części, dodatku do pierwszej części Half-Life'a, gdzie gramy żołnierzem, nie Freemanem, nie Gordonem Freemanem, tylko żołnierzem kombinatu. No i to tyle w zasadzie, i to tyle. Ja muszę wam powiedzieć, że ja w ten dodatek nie grałem, także no... Ja grałem tylko w jedynkę, w dwójkę i w dodatki, czyli w epizod pierwszy i epizod drugi. Dobra, czy tu się gdzieś oświecało latarkę chyba? This is a pre-recorded message. Overwatch uplink lost. Available units. Re-engage uplink. 50. Chyba nie mam latarki, bo latarka chyba była na F. Na F albo na L? Na F. Na F. Na F była. Tu leżą martwe żołnierze kombinatu. Świecą im się oczy na żółto. Czyli prawdopodobnie umarli na żółtaczkę. Ha! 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 Central transport facility. Nova Prospect. Contact backup. Suspect full bionic overrun. Taż lampy. A ty kuwa. A. Czekajcie, co szło jakoś... O! Ja to wezmę ładnie. Po prostu... Ojej, przepraszam. Ja to odstawię. Tutaj, o. Całkiem ładna grafika, nie? Pomimo, że to jest stary silnik Source'a. To oje. To dalej to wizualnie wygląda... Bardzo, bardzo dobrze. Source się prawie, że nie starzeje. Co nie znaczy, że już byśmy pewnie wszyscy nie zobaczyli chętnie nowej wersji tego silnika i... It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Dzięki. Ciekawe, nie? Ciekawe, kiedy w ogóle... kiedy się pojawi nowa wersja Source'a. Ciekawe, czy w ogóle jest w tym momencie... Czy powstaje nowa wersja Source'a i czy powstanie nowa wersja... Shepard, huh? Welcome to the HECU, man. Tougher shit, same pay, but you get to play with some cool toys. W Half-Life Opposing Force gramy żołnierzem piechoty morskiej. No, źle powiedziałem, nie żołnierzem kombinatu. To są żołnierze kombinatu, a my jesteśmy marinem. To oni tam, to było nawet w jedynce, oni zeskakiwali tam na tych linach. Dota 2 jest na Source 2? Poważnie? Nie wiedziałem. Kurde, tam wieżyczka stoi. Na razie jest czajanka bez broni. Tak, i G-Man zatrzymał tego typa w Black Mace'ie, tak? To spoko. Bo ja niestety nie wiem... no nie znam tego dodatku, także... Wszystkie niuanse pisane na czacie są mile widziane.
Co tu się stało? Aha. Ja muszę jakoś tak przelecieć, żeby mnie to... Ale to mnie... zawsze mnie to wyłapie. Kurde. A! Kamieniem? Zagadka logiczna, za trudna. Nie rzuci kamieniem tak. Chyba, że czekajcie. Reaguje tylko na człowieka. A nie na kamienie niestety. Ej, to można odłączyć od prądu. O, zajebiście. Dobra. Wonder why they got us doing all this indoor shit, though. Not that I'm complaining. Maybe they're prepping us for your mom's house. Here, she's a feisty chick. That's real funny, Davis. I hear the same thing about your wife. But be careful what you say, man. Or when your ass is in trouble, I won't be saving it. To są jakieś te... To są jakieś... przebłyski ze służby chyba. O, to jest... Królowa Mrówków. Ciężki wróg do zabicia w Half-Life 2. Nawet bardzo ciężki. Jak to fajnie w ogóle taki dźwięk słyszeć, takie... Tam można przejść, trzeba sobie zbudować pewnie wejście. Ja mam Windowsa 10. Dzięki Foxy. Dzięki pięknie za ruby donate. Muszę sobie tu zrobić jakąś tak zbudować sobie drabinę prowizoryczną. Albo po prostu wejść tu. To też tak można. Stąd mogę sobie wziąć skrzynki i poustawiać. Nie wiem, ja tak wszystko tłumaczę, jakbyście nie widzieli, co się dzieje. Więcej. Więcej. Beczki w sumie też można. W ogóle tam się gdzieś strzelają, a ja się dziwnie czuję bez broni. Ja nie lubię być bez tego. Bez broni w grach. Ej, jakie ładne refleksy zrobili, patrzcie. Napracowane, nie? Kurde, za pieniądz podatnika. Za moje, krótko mówiąc. Siup, 4 baby, 8 dup. Nie no, nóg nie widać. Tradycyjnie, jak we wszystkich grach od Valve, nóg nie ma. Tego bym nie oczekiwał. Okej. Może to jest gra bez broni, może tutaj na przykład się tylko Hey, poddaje. Wait till you meet Captain Ransom. A real hard ass. Makes it pay out the ass. The primary target is engaged in command and control tactics with biotics.
Primary target is tactical command and control the biotics. Ale latarkę to by mogli dać, nie? Co ja zrobiłem? To jest mój ulubiony dźwięk. I... Coś się otwarło. A, tutaj, dobra. I need you guys to get your heads in the game. I need every one of you on point. Da-da-da-da-da. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! Da-da-da-da-da. You know I'm mobbing with the D.R.E. Dzięki, kawka. Blablabla. Pierwszy zgon. I need every one of you on point. O. Dobra. W ogóle jak się człowiek kiedyś jarał takimi efektami graficznymi, nie? Jak takie dynamiczne oświetlenie na ścianach i tak dalej. To było... Ło. To było kiedyś... Coś niesamowitego You wprost. need to train harder than yesterday, and you need to be faster than yesterday. We need to improve, gentlemen, and we can improve. Pararara. It's the motherfucking Eagle Double G. Wow! Wow! Horrorowo się robi. Trochę. Zakładam... Ej, ale fajny w ogóle dym, nie? Fajny dym. Jak nowoczesny. A to jest starożytna technologia. Steam. Dokładnie. Para. W końcu gra na Steama. Chyba, że idzie przez to przejść. Uwolnić Gordona. Ajajajaj. Nie idzie. Dziękuję za donate'a. Tu są na razie, widzę, zapędy logiczne. Zapędy logiczne i horrorowe. Tu jest zawór. Ale ciemnica, nie? Nic nie widać. LOL? Come out here early every Jak goddamn ciulu. morning and scold you guys. Let's just do it right. Ło, pierunie. Idzie tak przejść.
No idzie. Bombowo. Dosłownie bombowo. Ej, a jakby tak to wydupczyć? No, LOL? Co jest? A, to jest to, co strzela. Czaję. Dobra, to można łatwo. Wow. To tak mogłem nie robić. To jest za dupne. Ciulło. Wow, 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 wow. Dobra, to walnie od razu. Ojej. Ja to sobie odstawię. Ja tego nie mogę. O. Kurde. Musiała beczka gdzieś leżeć po blisku. Jeszcze raz. Dobra, ja bym to może zostawił jednak, co? O kurwa! Kek. Cześć Dominik. Trochę beka, nie? Trochę beka. Licznik zgonów. No, możesz robić, chomik, jak najbardziej. To jest mój 3. zgon w ogóle. Już. Wow! Jak to szpręgło! Pieronie. Cześć Feldorin, elo elo. A, tu już mogę na spokojnie. Dobra. A! Jest! Jest! Broń! Hurra! Fajnie, mam mało hapsa. Było z dupia sam wszystko tą brechą. O, i ta lampa. Zajebongo. Zajebongo. W ogóle ciekawie to wygląda zielone, jak jest zielony ten HUD, nie? Bo Gordon miał zawsze żółty. Łapka? Gdzie to się tak gada na to? Nie no, u nas to brecha. Cześć, cześć Marcin, witam, witam. To nie idzie. Coś sam ciulo. Universal Collision. Ej, ale nie ten... nie idzie powiedzieć, że to jest robione przez niezależnych, nie? Wygląda to całkiem profesjonalnie, nawet bym powiedział. Ej, mruwa. Snoop Dogg. 15 zł.
Na Mercedesa, dziękuję pięknie. Na pewno dobrze to spożytkuję. Kupię sobie ładnego Mercedesa. SOS. Co to chodzi? Piererererereremie. Dobra. Rower z Mercedesa, tak. Rower, Mercedes za jedno. Cześć Sylwio, witaj. Ćmok jak peron. A tu są te. Jak one się nazywały fachowo? Te. Patrzcie, jak im się fajnie dawało. O! Jak one brały żryć te beki. Im się tam fajnie trupy do tego jęzora wkładało, nie? I one to wciągały. No, tak to było. O! Pożerają wszystko, co spotkają na swojej drodze. Lewactwo, krótko mówiąc. Żreć i przeżyć. Obrzydliwe. Jak rurkowce. Na dnie rowu mariańskiego. Aż lampa mi padła. No tak to by człowiek nie pograł. Za fest. Bar coś tam. Nigdy nie pamiętam. O nie! O nie! Wyżygał mnie. Barnacle, o! Barnacle, tak, Barnacle. Dokładnie, tak to się nazywało. To jest najnowszy dodatek do Half-Life'a, nazywa się Prospect. Kontynuacja Opposing Force. Jakby ktoś pytał, to piszcie na czacie, co to jest. Bo to może się komuś pomylić z Black Mason czy coś. Wow! To jest dodatek samodzielny. No dźwięki się na pewno kojarzą z Counter-Strike'iem. Wódki. Bo to jest ten silnik. Source. A to trup. No, premiera była dzisiaj. No, mnie pierę. Mnie pierę. O! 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 Spokojniejszego ATS. ATS w moim przypadku to nie jest spokojniejsza gra. O! La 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 la! O! Kurwa! A!
Ja pierdzielę. Tu jest więcej jumpscarów jak przez połowę Half-Life'a już. Normalnego. Uaa. I od razu zombajny, no kurde, nie dali tych słabych i no od razu zombajny. Na bogatości. Poziom trudności, jak widać, wyśrubowany. Można ich było bekami wysadzić. Pod blatem coś jest? Jakim blatem? Tu? No trup. Ja sobie wezmę taką jedną ze sobą. O. Gram w to dokładnie 40 minut jakieś. No, 30-40 minut. Cześć Kłaczek, cześć Mit. Są tu save'y? Tu właziłem. Dobra. Pompy się pompy żeśmy puścili. Teraz... Ciekawe, czy Half-Life 3 wyjdzie. Możemy... udawać, że to jest Half-Life 3. A bateria w latarce się ładuje. That PCV flak you guys are wearing is extremely durable. It's rated for ballistic protection at level 5, and it has full nuclear, bio, and chemical protection. It's electronically powered active protection. It's adapted to take power from all recharge units and designated power outlets. I'm told that we'll have access to power. Charging during this operation should not be an issue. So we're gonna run you guys through a couple things, but before we start all that, did y'all look at the literature? Are there any questions? I don't want us to get out there and I hear someone can't figure out how to fucking plug the thing in. Akcja się rozkręca wyraźnie wolniej. Ale może to, czy wolniej? No wolniej niż w grach takich, wiecie, no, nowożytnych. Ale może to i dobrze, bo żeśmy przywykli do tego, że gra się zaczyna już straight into action. A może to wcale nie jest dobre z jednej strony. Cześć Sigara. Tu się otwarło to, nie? Otwarło lub też, mówiąc po polsku, otworzyło. Dobra. Jadymy. Contact confirmed. Kurwa. Nie strzelaj! No zajebiście. A to jest wieżyczka! Seek medical attention. Warning. Vital signs critical. Kurde. Emergency. User data imminent. Depleted. Trzeba to jakoś wykombinować trochę inaczej. O, jak czerwono. Better dead than red. Ej, a nie mógłbym sobie takiej beczki wybuchowej... Nie, bo mi to wytupi. Szola, dokładnie. Szola jak na grubie. No. Tak, wiem, że mam apteczki, tylko... Muszę go tam wydymać za tą wieżyczką.
Ale obrazków bym prosił nie wrzucać. Dobra. O! Kurde, to twardziele są prawdziwe. Nie! O! No nie ma letko. Nie ma letko, tak wiem, że mam apteczki. Aczkolwiek dzięki za podpowiedź. Zawsze na propsie. Municjon. Szybko amunicja wychodzi, jakoś mi się wydaje szybciej jak kiedyś. Poziom trudności ten środkowy. Nie najtrudniejszy w sensie. Normalny można powiedzieć. O. Chyba walczą. O, panie! Niech sobie tutaj walczą samopas. Ja bym się nie mieszał najlepiej. Muzyka już mi się podoba. Nie dobrze. Jacy oni są mocni, ja pierniczę. Masakra. Na pewno są mocniejsi jak w podstawce. Chciałem powiedzieć w podstawówce. To miejsce prawdopodobnie było w Half-Life'ie. No bo jednak to jest, nie no, to się dzieje tam, gdzie się działo Opposing Force. Aj. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Mogę wziąć wannę? Au! Ale sprytnie to rozegrałem. Jak mistrz. Beczka zagłady. Jakby to były stare gry, ale takie stare, to by się brało tego i teraz nagle by wrogowie przychodzili. No ale to tak nie działa. Już. Wyładowała mi się lampa. A to są te odstraszacze mrówków. Wow!
Granat! Panowie! Granat, granat. No biegnij, biegnij! Ła. Ja pierdzielę. Twardzi są, dużo i twardzi. A ja jestem jeden i słabiutki. Także OP. OP pedał. Macie tu apteczki jakieś może? Na pewno macie coś. Nie chcecie oddać. Granat? Jeden. Co to jest jeden granat? Jak Tommy Lee Jones w ściganym. Tu by się przydało apteczków, tak z 5000, żeby mógł jeszcze ze sobą wziąć na zapas. O, no i dobrze. Moje marzenie się spełniło. Czy ogień zadaje obrażenia? Prawdopodobnie, ale nie będę sprawdzał, bo mi szkoda życia. One się nauczyły włazić do tych... Kuwa, cóżem uczynił? Ja wiem. Ja wyłączyłem te odstraszacze. Ale po co? Ale po co? Harzy! Po co? Po co? Podjaśnić grę? No tak właśnie chciałem zrobić. O, lepiej. Kurde, co mi z tego przyszło, że ja to wyłączyłem? Oprócz tego, że one mnie teraz atakują. Trochę nie czaję. Przesrałem se. Życie. Dobra, zabijcie mnie. Należy mi się. Vital signs critical. Zostałem zdziesionowany. Nie, gdzie mi to save'u? A w sumie dobrze, bo ja teraz sobie z tego pulsa postrzelam. Wcześniej tego nie robiłem, nie wiedzieć czemu. Ej, chyba się nie kapli. Target is Chyba się kapli. Łej, to jest mocne, fes a fes. Mało. Kuwa. No! Za dużo. No i dobra. I to sobie działa. I ja się cieszę.
Tylko teraz co ja tam mam uczynić? Mogę to wyłączyć? Ale po co? Zaraz, jakbym to zostawił? Mi się nie chce z tymi mrówami walczyć za fest. Nova Prospect, no... Nomen omen. Tu jest trochę tak... chaotycznie, w sensie no... Człowiek nie wie, co ma robić. Ja na przykład nie wiem w tym momencie. Może to już koniec gry? Może ona jest taka krótka? W końcu kosztuje tylko 10 euro. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem jak to będzie, ziom. He. Jakieś dinksy są takie. Idzie to wyczaskać? Pancerne. Gra ma być długości epizodu 1, czyli to chyba nie koniec. No i jak ja wyłączę te... To już tego Nazot włączyć nie idzie. Minor lacerations detected. Kurwa. Sprintujemy. Może Nazot. Aj. Ej, nie gonią mnie. Tylko po co ja bym się tu miał wracać? Oni tu sobie walczą. Ej, a tu są skrzyneczki. To w sumie to była... dobra zmiana, żeby się tu wrócić. Podejdź do płota na ścianie, masz tam takie coś do klimatyzacji, musisz po nich wskoczyć do wierchu. Ale tam gdzie byłem? Tam gdzie są te mrówy, czy gdzieś tutaj? Czat, jaki na posterunku kontroluje wszystko. Żebym nie zbłądził. Ja biedny baranek. Zaginięty. Tam wcześniej chyba, nie? Tam gdzie były te mrówy. Tam gdzie mrówy. Dobra, no to ja sobie save'nę jeszcze raz. Ja jestem całkiem wyposażony nieźle. I idziemy. Mrówy są słabe, to idę z pistolem. Dobra. Trochę ich za dużo. Kurde bele. A po tym, dobra. Shit. No no nie Gordon, ja już chciałem Gordon krzyczeć, to nie Gordon. O, dobra, to było to faktycznie. Gordon. Kate to nie Gordon. A skąd ty, piechu, już wiesz, że to jest najlepsza gra? Jak ta gra miała dzisiaj premierę?
Aha, tak, myślałem, że to jest zawieszone, a to już się wczytało. Mikitogawa gramy Marinem. A nie, ja źle powiedziałem, poprawiłem się. Tutaj nasz protagonista to jest nie Combine, tylko Marine. Ci, co byli w jedynce. Normalny żołnierz Marines, a nie kombinatu. Na tym cały widz polega. Ale we mnie wdupiła z byka. Szalona mrówa. Vertiguanty tutaj prześladują. Trzymaj się, ciasne slipy. Nie no, to nie jest Black Mesa, nawet w tytule jest prospekt. W sensie u mnie na streamie. Saved. Czyli coś będzie. O, pierą się. No i tak się. Dziel i rządź. Nie, ja się nie pożegnałem na dobre z H1. Ammo jest, wszystko jest. Wow! Wow, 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 wow. Jaki paker. Blablabla. Tak, to leci na YouTube'a. Biorę cię ze sobą. Ty zostań tutaj. Albo chodź ze mną. Tylko, że to do tych, do swoich nie strzela, nie? A ja ich zaskoczę. O kurde, oni walą tym lepszym. A! Cześć The Dark. No, zgadzam się, że grafika, pomimo tego, że to silnik jest już nie najświeższy, a można by... No to jeszcze mnie zastrzeli, nie? Idź się wpałuj. Można by powiedzieć w sumie, że to jest stary silnik już, nie? To jest bardzo spoko. Coś się tu dzieje. Jak ładnie. Z
Tyrta się poli. Ej, ja to Dobra, ciul. Medical systems engaged. Morphine administered. O kurwa. Czego stoisz na torach? Czego stoisz na torach? Dobre wczytywanie. No tak. Zajebiste. Gateway Foxtrot, respond. Picking up readings from Portal Gateway Foxtrot. No response from Greenland team. Straszą mnie. To Portal Gate. Oni mnie straszą w tej grze. Mama. O. Overwatch, we are in the area. Gateway doors jammed. Coś takiego było podobnego Team, w epizodzie jakimś chyba. roger that. Clear the cut and breach door. Over. Confirmed. Commencing breach now. Jaki bridge? Po co bridge? Jezu, moje prawe ucho. Czemu to gra mi tylko w prawym uchu? Tu nic nie idzie zrobić? A! Kurde, jak tu jest skomplikowane to. Gra dla magistrów. Łącznie. Nak. Jajebiks, on żywy był. Ja się wystraszyłem, pomimo że on nawet nie wstał. Aha. Coś hukło. Blablabla, ps. Chyba niestety trzeba się wrócić i tam będzie walka pewnie. Walka o ogień. No, odczep się. To? Nie, raczej nie. Aha! To są cipki. Ulubiony dźwięk. Czołem Bastek.
Pastek, co ma trochę ciastek. Cześć, Kefir. Są jeszcze żywe jakieś ludzie tu? A nie. To nie Half-Life. Nie no, to jest Half-Life. To niestety jest Half-Life. A czemu ja nie mogę już się naplumpać? A, bo to już się skończyło. Cześć, Robert, trzymaj się. No to nie idzie przejść tędy. Fajny klank, tak jakby się na prawdziwość łaziło. Chyba, nie wiem. Nigdy nie łaziłem w Prospect Nova po takich tych, ale... teleportujcie mnie do krainy marzeń. Proszę. Nie idę. Chyba co ja mam sam zrobić? Przeskocz tą barierę górą. Ale ta bariera u góry jest zamknięta. Zamkniona. Ale nie całkiem. Dobra. Nie całkiem. Bokiem? Myślisz, że to idzie bokiem? Kuwa. Powiem szczerze, nie mam koncepcji. Kurde no. Strzelić przełącznik? Coś musi być, jakiś knefel, kabel, coś takiego. Monitor. Kuźwa. No chyba, że to jest jakiś bug, ale... Ale nie wiem. Nie, to się na pewno nie rozwali. Jakby szło rozwalić, to by się złoma rozwaliło. Kurwa. Kratki z wentylacji na lewo. Jak była, to masakra. Tu jest inna struktura leveli. Tam były w częściach tych pełnych, w sensie niefanowskich, były bardziej liniowe levele. A tutaj widać, że to projektował gracz dla graczy. Czyli on zakłada, że ja tutaj będę myślał. Nie ma żadnej kratki.
Tu jest krat. Kurwa! Ile ja mogłem zaoszczędzić czasu, amunicji, HP, wszystkiego. Nie mogę. Nie Gordon, to nie jest Gordon. Dzięki, Sylwio. To było za trudne. To jest za poważna gra. Hey, Palms, you seen that weird G-man walking around lately? Yeah. As a matter of fact, I saw him yesterday. I've seen him nearly every day. Sheps was with me. He kept staring at Sheps, too. Maybe he wants some of Shepard's sweet ass. Sorry for the gay joke right off the bat, huh? Łażą te ciuliki małe i człowieka potem ino wystraszą, że się łobejsro. Na co to komu? Komu to potrzebne? Dobra, shotguna. Shotguna, sorry. Danger, contaminated area. Cold water intake. Ja, tu są jakieś hazards. Hazard. Biohazard. Nic z tego nie będzie. Panie kolego, panie tego. Save na zaś. Elo! Jo jebę! Jak to mówią gorole z Sosnowca. O, nie są za twarde te bandyty. Ale muzyka dobra taka, nie? Half-life'owa. Pasi. Ciulci! Ciulci! Zid. Ciulci! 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 Techno i skrzypki takie. Jeb, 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 jeb. Całkiem pasi, całkiem pasi. Nie ma za głośna ta muzyka? Może trzeba ściszyć. Kurwony. Trochę głośno, nie? O! Jakie te kurwony są wytrzymałe. Ej, nie było tam na zadku apteczek?
rozjebało. O, Madre de Dios, Maracaide se pierre, arr! Kalkulator. Skurwole. Są. Skurwiryje. Ciulci! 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 Kurwinoksy. Ale bania, ło! To jest, moi drodzy, moja ulubiona, cytując Arnolda Boczka, broń z Half-Life'a 2. To ma takiego kopa. Ej, a czemu sam stoi po rusku? Jak? To jest w Rosji? W sumie Nowa Prospekt. Brzmi rusko, nie? Dzisiaj się pobiłem z jakimś typem o dziewczynę. O dziewczynę? Kurwa, to już się nie ma o co bić. Najgorszy powód. Chłodno tam pisze, a no tak. Cold water to myślę, że byłoby. O! Sierp i młot. Wyjaśniony, zraszowany. Karwa. Co? Aaa! Nie teraz. Coś furgo. To ten ciulstwo te takie furgające. A! Idealnie. O. Granat! No, dobra. Porządek musi być. Ordnung muss sein. Halo, policyjo? Furgają na mnie jakieś małe helikopterki i do mnie strzelają, a ja nie wiem, co ja mam zrobić. Czy mogę odpowiedzieć łognim? Chyba muszę. Nie mam wyjścia. Inkrzygo. Dobra, to są jakieś banioki. Putnegery. Tam gerują pewnie jabłka. Na jabola. O. Bardzo dobrze. Fantastycznie. Dobra. Co za komora gazowa? Prawa komora, jak się bawicie. Manhunt się zwią. Co te helikopterki małe się nazywają? Manhunt? Była taka gra Manhunt i tam się dusiło ludzi workiem nylonowym i takie inne fajne rzeczy się robiło. Nie dla dzieci. Ja nie grałem jako dziecko. Czekam aż skończę 16 lat, wtedy se pogram. Za 2 lata. Gazują mnie! Albo nie. Ale bajer widzieliście? Pa la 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 la.
Nie no, ja tak nie śpiewam, bo mi zaraz Bo mi zaraz łozdupią jakąś szafę Kiszczaka. I jeszcze na mnie się też coś znajdzie. Kto nigdy się nie bił o dziewczynę, niech da donate'a. O, ja się nigdy nie biłem o dziewczynę, to ja nie muszę dawać donate'a. Cześć X-Wave, witam. Ej, w ogóle... ja bym sobie jedną wziął ze sobą. Nie głupie, nie? O, surwol. Oje, oje. Municjon! Kurwa. Ja jebę. Joko dupca. Ciulci! Ammo nie ma. Dupiamy. Na skoku. Rambo z Bytomia. Ej, ale jaka dobra muzyka, nie? Kurde, fajna, naprawdę. Taka half-life'owa. Ruski basen ze spirytusem. O! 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 Ej, patrzcie go. Lamer. Ej, właśnie wiecie, że ja teraz go pociągłem z prawego klawisza, czyli z tego mocniejszego strzału i musiałem mu 2 zajebać i tak? Jakie to są frajery twarde. Dobra, jak to wcisnę, to się pewnie coś stanie złego. To jeszcze chwila. Jeszcze chwila. Ja się tutaj... przyszykuję. Zapiszę. To brzmiało jak łoś na rykowisku, co życie oddaje. Ściana rezon... Ja! No, kurwa. Zajebiście. Wyłaź, cipku! Wyłaź!
się za dużo dzieje, moi drodzy. To jest nie po Half-Life'owemu. There is too much going on here. Dobra. Jakoś idzie. Jakoś idzie, save'nymy. Ciap. Wróg został pokonany. To jak teraz jest taka chwila... Właśnie, Ebi. To jest dobre hasło. Teraz jest taka chwila, także ja tutaj zrobię cięcie, w sensie zakończę jeden odcinek i jeżeli wam się będzie podobało, jak będziecie oglądać, łapkować na YouTubach i tak dalej, to będą się też pojawiały nowe. Tymczasem dziękuję za uwagę. Kto dotarł do końca, to wiadomo, łapka w górę i te sprawy. Do widzenia, dziękuję, pa.